Na veivosaki e sega, keitou veitagicaki ga. Dredre ni veisusu ni liga duataki, sa rawa ni vakila. 1997 meu lesu ena vula i Nuqalevu. Meu tolili voli e loma ni vale, qaravi iratou na luvequ. Au dau vosa vei na watiqu ni bera ni gole. Ni suka nona cakacaka, nanumi iratou mai na gone. Sa levu nona suka bera, ivakavuvuli e beca. Loloma sa yali, sa rawa ga me drotaki iratou na luvena. Masuti koya me bau lesu mai, sa sega ni rawa. Me keirau a sega na gone, ka me keirau dui qarava. Ratou veitagici na veitacini, voroki na veimositi. Na luvei keirau isa ko noqu yaca. E, vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sa sema tale tiko ga mai na bogi edaidai. Noda iyau atu qo ni Sarava Mada ena Viti FM ena bogi nikua, veitokoni tiko kina Vodafone Play. Namaka toka mai qori. Vinaka na veivakalolomataki, raica ni sa tu na leqa, ko qai gole ga. Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Vodafone vibe. Qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati, 8 donu toka vei keda na kaloko ena bogi vinaka nikua. Ena vuku ni noda tomani toka ena bogi kei iko. Ia, sa da mai donumaka tale toka noda iyau ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Ena vuku ni itakitaki vinaka eratou vakarautaka mai vei keda ena bogi edaidai. Na veika ga, na itakitaki levu ga eratou a biuta tiko ena siga vinaka nikua. Oya me baleta na noda vakananumi tiko ga na lewe ni vanua ena vuku ni veika eratou sa vakarautaka tiko. Me baleta tiko ga na vuku ni kena vakayacori tiko ga na Deans, na sotasota ni Vodafone Deans ena mua ni macawa oqo. Ena Siga Vakarauwai sara ga oqo na final levu vei ira na gonevuli. Oqo e dua na gauna namaki vei ira na gonevuli, sega wale ga vei ira na gonevuli. Curuma tale tu na nodra dra o ira na itubutubu ena vuku ni nodra vuli oti tale ga mai na veikoronivuli eso era sa laga cake oqo ki na fainala. Au vakabula tiko yani vei kemuni na sema tale toka ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena bogi edaidai. Ia noda itakitaki ena bogi nikua, veivakananumi ga yani vei keda. Sega tale ni dua na ka o na sauma ena Vakarauwai oqo kevaka o na sarasara tiko. O draiva tiko ga se o gole tiko qori ena dua na vanua, se o teitei tiko beka, se dua na soqo dou na vakayaco soqo tiko ena mua ni macawa oqo ena Siga Vakarauwai. Nanuma tiko, download-taka rawa ga na Vodafone Play. Oqo ena rawa ni ko tiko sara e loma ni rara. O lai dabe vakaturaga sara ga ena bati ni rara se ena vale ni sarasara ena grandstand. O na rawa ni sarava tale ga mai kina na kena live-taki yani vei iko na vuku ni fainala levu ni Deans ena mua ni macawa oqo. Sega ni saumi na kena, na nomu sarasara. Na ka levu ga mo na vakayacora ena siga nikua se siga ni mataka, download-taka na kena app qori ena nomu talevoni veikauyaki ena yakavi vinaka nikua. Oya na noda itakitaki ena vuku ni noda program oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Ia au sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani o ni sa sema tale toka mai na bogi nikua. Buli Vau Jekope Dunadamu. Dou bula vinaka, bula vinaka. Sefolina Buli, Sheri ga kei tinai Joeli e Nukuloa mai Ba, rau vakarorogo toka mai kina ena bogi nikua. Difeni Relen, bula vinaka, bula vinaka tau. Me nanumi ga yani kina na vuvale Nubuni Wailevu, Macuata, kei na vuvale Lovonivonu, Mataniwai mai Labasa. Niko Mataniwai, dou bula vinaka, dou bula vinaka, cola vinaka, mai Rakiraki Levu mai Sigatoka, Sefolina Buli. O Seri Tuisuva kei tinai Joeli ga qo e Nukuloa mai Ba, ia keitou sa taura rawa qori. Alison, tinai Pita, e, bula vinaka, bula vinaka. Me qai nanumi ga ni kina vei kemudrau vakaveitinani, Suva Vou, dou sema tiko mai kina ena bogi nikua, e. FJP, o cola vina, cola vina, Oscar Nauvica, bula vinaka. Rasolea Solo, bula vinaka. Mosese Naua, io, yadra na yadra mataqali. Moji Nauci, bula vinaka mata. Isa le. Me nanumi ga ni kina vei kemudou na vakarau qito tiko ni kemudou na vakarau qito ni mataka. E yakavi o Elia Bari kei Bogi Kikau ena Magpies Development. Vakanuinui vinaka tu yani Amy Saunders. Bula vinaka Viti FM for Bundaberg, Queensland. Ilaitia Bani, cola vina mai Viseisei mai Vuda, mai Vaqaranivalu, cola vina mai Mavua, mai Nadroga ena bogi nikua, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena noda wase ni gauna eda mai donumaka tiko ena vuku ni noda porokaramu oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi nikua. Lailai ni Buriseini, bula vinaka mai Saru Back Road. Ena nomudou sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka oqo, e. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi edaidai. Cava tale tu ga kina noda porokaramu ena wase ni gauna vinaka oqo. Nuitaki ni na marautaki tiko na itavi